Arch, yuh know style now di play from your voice, I want I play di talk. I'm represent fi di Bad TV, Schemas TV, stay tuned, yuh know di ting go down. Play, arch, yeah, man. Fully, we outside. Ah. Yeah. 87. 87. Actually, mi not even fly di tongue. It's a tape. Gaza nuh rape. Ah. Brawling, brawling. Fully, fully. Yeah, we a go link up Sunrise, boss, yeah. That is it. Fully. Zuma. Di great Rugged, di whole team outside. Sessa. Alright, we deh, we deh, we deh, we deh, we deh at di Total. We deh at di Total again, look again. Di Texaco. Correction, my people, di Texaco. See di, see gas deh. $186. Alright. We outside. Di next bad box round deh so. Ah. This is the toll. Yeah, so yuh press a button deh and yuh get a receipt like this. Yeah, and when yuh come off a di toll, yuh pay di money at di last toll booth when yuh come off a di toll. That is it. So much car come from country. by 12:30. Remember, Robbie seh him a come off a toll and go pick up dem 12. Robbie a come off with spy, with spy, with spy, with spy. When he reach inna big place. Now watch it out. Must. Yeah, I know we half of this. From half a Stay Town, yes, sir. Stay Town? Robbie come like him stiff coke. Yes, Schemas, a so di highway stay weh di Chinese dem build. Yeah, dat one a go Ochi. Straight inna Ochi and Saint Ann's Bay. Ochi, Saint Ann's Bay. Weh di girl dem mek di man dem straight. Stir. Di Angel a while ago, boy, a war up so. She hear di song a go, brr, see dat come up here. And then she hear. Angel, Ricky, tell her what it's for. Eh? Tell her what the rugged lines on the highway is for. Mi nuh know weh it really find out, but maybe a fi keep yuh alert, 'cause yuh have some people weh asleep, asleep, yeah, a drive and a doze weh. So maybe a fi keep yuh alert. That's exactly right. Yeah, yeah, It really a give yuh a wake up to a turn a come off or No, no, really, a mostly turn. Yeah, man, it come before a turn most of the time. But see it again on the street, so I don't really. One turn a come up, see di turn deh. If dem nuh wake up a way over deh, so dem a rub up on this. Yeah, so. And I want to tell yuh, one day mi a drive on di road and sleep a kill mi. Mi alone inna di likkle piece of it. Yeah. Sleep a kill mi, rugged. Please. Every minute go on. Yeah, sleep a kill mi like, whoa. Mi deh round di station and mi eye dem shut down so. By dat time, I seh mi have to push up mi face. That's mi nuh drop asleep. Yeah, mi have to come out. For one thing, mi nah drop asleep on no long drive. Yeah? Mi nah drop asleep on no long drive. No, it depends. Depends how tired it is. Because No, man, not as a driver, as a passenger. Oh. Mi will drop asleep the moment mi go over di passenger seat. I'ma see how yuh a drive. I'ma assess yuh driving from mi look how yuh a drive. I'ma see seh yuh a good driver, I'm gone. That's all. I'm gone. So, alright, when mi have fi go, Mi have to watch the road. When mi have fi go a go a country, and mi drive go down. The moment mi come out and give Figo di car, mi rest back my seat and gone. 'Cause mi just see rain did a fall or something. Yuh feel di change, ah? Temperature, yeah, it drop. Fever! He sell it gold and he sell it silver. Hey, don't cut out the part here, yeah. What is? And it's Ricky T. Done. Unexpected puncher. So yeah, man. You want to know, so lick the car, brother? Bumboclaat. Chubby, catch dem big house there. You see how Jamaica nice? Look on Jamaica. Yeah, man, people a foreign and don't afraid when you can come back here, come build a house. Big house. Yeah, you can come back a yard, come build a house, that be a big house. Hey, dog, I done so, man. Yeah. Wagari. But dem can't stop the thing still. It have to go on steady. I like it. Dem can't stop it. It have to go on steady. Yeah, it have to go on steady. Suck the mother, it have to go on steady. What you know about it? Don't pull, just free it, yuh know. Just free it. Wrong way that, wrong way that. Wrong way. Buckle dem a tighten up dem, dog. Joke this. Yeah, yuh crack deh. People, when time unu a crack dem, unu crack yah so first and crack yah so. Yeah. Yeah, man, yuh can buy 18 pair more dem boot, yeah, man, when channel flex. Don't know, man. Done so, man, right? That's free, yeah, you know. Hold up, man. Hold up, man. Watch him dog here now. Cut that. All a dem dog here inna garage, yuh know. Watch how dem man a find di spot. Room. Wait. Room. Yeah. Room. Come corner right deh now. Yuh tough bout dat? Yeah, man. Straight up inna her belly. So dem man a go to work, dunce. Yeah, I know seh a long time this not even come out fi work. Never, never come out yet. Nah, fuck with yuh, yuh know. So I want something to take off this, yuh know. Yeah, man. So him go to work, man. Guys up here, one, no? Bumboclaat. Oh, this piece? Bumboclaat, yeah, dog. Oh, bumboclaat is my friend. But when I go over there, so. Man, ring teeth. Dog. Yeah. Drop di spear. I pull up inna one a dem tyre shop di same time, man. I hear dat one, I said speed, man. Bumboclaat, I go bust off di tyre strap dem, dog. I will see the dash sign now. Yuh hear mi hear it, man. Mi seh, what dat? No, I tell yuh dat, yuh know. Bill, push it up. Push it up. One. Yeah. Watch it there. Watch it there. Bust it, man. Why, so Jamaica Road pretty. That is it. Yeah, man, yuh know. We a go run a boat today. We a Sunrise Boss, yard man style. Out di schemers. Yeah, man, anyway, today we have a epic link up with the great Sunrise Boss himself. Yuh see? That is it. So yuh know we deh inna Ochi, and we a head to St. Mary side. Yeah, man, people, stay tuned and watch wah a gwaan. Yuh know we outside. Outside, schemers. Okay, man. 13. Yes, so schemers. Di power we a go through di bush, yuh know. Di jungle. That is it. Dunce. Change of Glocks. Change of the trick. Black smoke. Boasy piece a river, man. Sweet. Watch this girl. So, watch fi yuh man up deh so. Gwaan down, gwaan down nuh, man. And a mi hand she a hold on pon, watch ya. Gwaan nuh, Ricky. My hand she a hold on pon. Hey, if yuh ever draw mi down, mi a drop and mek two a wi drop. A two a wi mi a go mek drop. Yes, Schemas to the great Sunrise Boss, yeah. That is it. Alright. Yeah, man, outside, man. Yeah, man. Yeah, man, the great Sunrise Boss, I see the dog, see, though. That is it. Yes, Schemas, so the river is a good look. Dem do rafting pon a river yah? 'Cause the river look wide away. Gone down the road, down deh. Tell yuh, 'cause the river look wide away. Brownie, when yuh seh water cold. Man, yuh fuck. Ice this. No. No. Angel, water nuh bother cold. Watch ya. A pitch, so hold on. A picture mek unu risk the coldness and go inna water. No, sir, hey, dem serious. Watch ya. Hey. Watch ya. Watch a fish, watch a fish. Where? No, mi nuh see. Which side a fish deh? Inna water. Hey. Good body, Angel. Yuh can swim? I'm up deh so deep. Yeah. Watch ya. Mi glad mi catch it. Mi glad mi catch it pon video. Mi glad mi catch it. Hey! No, I sign this. Gyal sexy so, man. Watch ya. Woi. Need a style, mi need a style, like tight to hold. Angel, mi glad mi catch yuh pon video. And dat a got the first. Mi a go mek a shorts out a dat. Eh? No, mi shorts lef inna di car, mi a go go back fi it. Yeah, man, people, the chef at work himself, yuh know. Yeah, man, fully active, man. One Sunrise Boss, is it? Yeah, man. Yard man style. That is it. Yard man style. See fire tick dem deh. The boss. Boss line up him stone dem right deh, so. Yard man style, yuh know. Yeah, man. Schemers, a first wi a come yah so. A Sunrise Boss mek wi know yah so exist. Wi never know seh yah so exist. Nice likkle nature. Yeah, and this morning mi a watch Sunrise Boss a seh him nuh put no filter pon him video dem, so people, a same way, mi nuh put no filter. Yeah, no filter nuh deh pon di video dem. A so di place look inna real life. That is it. Yuh see di swim round dem yah so. And yuh see di meat dem deh so. Schemers, a nuh really whole heap a food wi a cook, yuh know, so. Yuh see it? Mi send go and get di rest a ingredients dem. Yeah man, outdoor cooking a di best, yuh know, man. What? Di first video mi watch wid yuh, a when yuh did a cook? Mi nuh memba weh yuh did a cook, yuh know. A one a mi bredrin introduce mi to yuh. Seh, "Ricky T, yuh watch Sunrise Boss?" And mi a seh, "Sunrise Boss? Mi nuh see it. Mi nuh see him." And man seh, "Yeah man, Sunrise Boss, go pon YouTube." Di first video mi watch, a must see some rice and peas and fried chicken yuh did a mash up wid some a yuh subscriber dem. Oh. Yeah. And mi see yuh one a di time wid, who, a Drizzy? Yeah man, mi link up wid all a dem. Yeah man, mi see yuh wid Drizzy. Mi see yuh wid Colors. Yeah man. No joke. A wah seh water cold down deh. Hey. No, but yuh know seh di water cold, and because dem waan tek picture, dem nuh mind di coldness. Dem run gone in deh. Hey, woman different, yuh know. A true. Woman different, man. Mi a tell yuh, man. All if di water did hot like fire. Dem waan dem snap. And dem waan dem snap, dem a go go inna it. Most when dem come out a dem hometown and go inna next hometown. Exactly. And a go post up, seh mi daughter parish deh. Oh God. Exactly. That is it. Just prep yuh up wid some small one, yuh know, 'cause yuh done know small one dem a go catch, yuh know. Big one dem a catch last. Yeah. If yuh just catch di big one dem, yuh nah go catch. Yuh haffi catch di small one dem. That is it. Sunrise. Bad. That is it, man. One Sunrise Boss, man. One Sunrise Boss. Yeah, man, yuh know. Yes, Schemers, see pot deh pon fire. That is it. No, man, this a just di start. Yuh know. Yeah, man, outdoor cooking, yuh know. That's the thing going on. Yuh know, a rice pot this, yuh know. Yeah. And I line up one or two more fire. At least one more fire. And get fully active. And outside, yuh know, clean up di meat and season up. That is it. Jamil, Yuh a watch and learn? Yeah. Yeah. Outdoor cooking, yard man style. Catch fire, mi shoulda know how fi catch fire. Yuh seh yuh nuh know fi catch fire? No. Yeah, yeah. No. Dem girl a grow a town all di day a dem life. Lie. Mi deh a Trelawny. But mi never did a catch no fire a country. Like yuh know a country with a cutlass and fire. That is it. No, man, no, ramp to do when yuh come on to dem, man. Yuh waan see how Sunrise Boss light di fire with cooking oil? Stop it. Yeah, cooking oil we use to train, man. When yuh do drip it on the wood? Cooking oil and look and a napkin and it catch that. Weh yuh see a blaze. If a mi try catch that, it out 10 times. That is it. Your mic on, man, Sunrise. Oh, I'm shit. Eh, yuh see. Oh, yuh see, shirt, Sunrise Boss TV. Fully active. Mi a look. Pon gyal ears, oh, gyal ears bore up, bore up. Full a bore up like what? Look it go down. Active, active, yuh know. Now dem seh some curry chicken. So I don't know about you, but mi tell yuh something about me. I don't like chicken skin. So mi a go through yuh now and skin off the chicken. Schemas, watch Rugged. Everywhere him go, him haffi go collect six. Watch him. Everywhere him go, him haffi collect six. See it now? Di man dem a give him six. And pon di river di man reach. And pon di river di man reach. That is it. Him mek we drive pon a road deh. Robbie mek we drive pon a road deh. Look like a backside factory we a go. A first ever drive pon di road deh fi reach a road, Ochi. Di road bad. Di road bad. And di baddest road. From Grove to Ochi, him a complain pon. Talk to di government. From Grove to, yeah, I talk to di government. Yeah, from Grove to Ochi. Yeah, yeah. Rocky road. Yeah, man, di road bad. Di road bad. No joke. Time dem fix up too, man. Mi haffi a drive around 3 mile per hour pon di road. 3 mile per hour. Press one time, one time, driver can't see yuh. Mi seh, yuh know di road. If yuh ever know di road, then dead. No? Of course. Come on, yuh can't see yuh light here. Eh. That's a zoom, I catch him. Must be a pothole. Eh, oi. Ay, watch it. Skin clean, eh? And people dem party a weh di sun catch. Yuh waan see weh di sun nuh catch? Watch this, watch this one yah now. Di one Jamil. It's a spliff mi a look. Too smoky, smoky, man. Yuh want to? Yuh nuh glad seh mi stop smoke cigarette? Hmm? No. Wah mek? 'Cause yuh gone go smoke something else. Weed. Weh a kill appetite. Weed kill appetite. Cigarette do that too. Smoking. No, cigarette don't kill appetite. Smoking a true, 'cause dem seh a grabba, yuh know. Cigarette don't kill appetite. Cut mine sometime, man. Hmm? Cut mine sometime. Cut yuh appetite sometime? Stop smoke. Rum. Watch it, yuh know, youth. 'Cause if yuh drop, yuh know, mi have yuh live. No. Dog, I lose him footing. I love that, dog. Dog, I lose him balance. Yeah, dog. Jump a Minute Maid him a drink. Eh. And a Minute Maid him a drink and drunk. Him can't drink. Can't drink at all. Watch him. Nicole, look pon yuh son. All him do a siddung and pree. Him meds like a him name Law Boss. Him a meds like a him name Law Boss. Alright. A TVS. Chop up and good to go. Brawling, man. Robbie, a one thing. You know what is this? Good old pepper. Smell it. Trouble deh deh. Good old Scotch bonnet. You know, onion. I'm just a go through and season it up like how you should. You know what I mean? When yuh cook curry, yuh nuh fi play wid dat ting deh. Yuh haffi gi it what it require and mek it cook. And a mi seh curry stain plate. If yuh don't know what I mean, mi a show yuh wah a gwaan today. I'm out here go out and get some curry, come like a dead yard curry. Come like dem time fur and fling curry inna pot. No, curry stain plate, man. Yeah, curry look. If yuh touch all yuh black shirt, it stain it. Fi show yuh curry dangerous. No joke. Dat mi a talk bout. Yeah, man. And a di better pot dem. Yeah, man. Better pot, man. Alright, sweet pepper. You know, a di one curry gravy a go fi everything. Yeah, man. Alright, piece. What mi a do now, cut up piece a sweet pepper, mek it go fry up wid di meat and gi it a flavor and a taste deh. And when mi a cook down di gravy now, mi put in di next half. So everything weh yuh see a cut up yah now, all a dis a go go inna pot one time. So mi nah go put in di carrot, and mi nah go put in di Irish now. Put dem in pon a later date. When di pot near fi finish. See garlic dem. Di Jamil tell mi seh rub out icky. Wicked dem. Wicked dem? Sorry. Garlic. Nice when yuh remember di garlic. Yuh hold it. No, mi a go talk, mi seh, oh God, man. Yeah, mi go wid dis now. You should be the camera person. Mi a watch and learn, Schemers. Yard man style. Yard man style, fully active, don't. Yeah, man, we seh we live inna di countryside, man. Yuh know mi grow a Kingston all di day, man. Nothing bout country life, yuh know. Mi? Yeah, what more I know about country? Mi just watch YouTube, man. And dem deh clean up already. So when mi a wash dem off, mi mek a second cleaning to see if nothing deh pon dem. Chop dem up fine. Curry. See dat pot deh pon fire over deh so too, yuh know. Rice pot dat, yuh know. Dat a blaze. Yeah, man, good old rice pot dat, mi peeps. And what kind a tick dem yah? A di yard mi carry dem deh from, yuh know, seh some Guinness. Oh, 'cause remember yuh have a whole heap a stick inna yuh yard. So a guinep tree dat? Yeah. So mi just throw a couple a dem inna mi trunk, carry trunk dis morning and seh, "Come in, we going to river to cook." Dat is it. Yeah, man. If mi run out, mi go look some more. So look yah now, peeps. Yeah, man. Fully active, man. Only ting we nuh skin, yuh know, a di wing. Yeah, man. If yuh skin di wing, Jesus peace, him coulda look ugly. So we nuh skin di wing. Yuh see dat? Wash dem off again and just chop dem up fine and season dem up wid, see dem now? Scallion, thyme, onion, pepper, everything deh, peeps. Give me a minute now. Yeah, we deh pon the Great White River. White River. But I am hot. No happen. Bueno? She nuh like the too long from the boy. No. Man a go mad, yo. That's why mi a hold on. Yeah, yeah, yuh have to know how to swell rice. Yeah. Steam him down. And everybody can steam rice from dem high fire deh, yuh know. Until dem burn it up. Burn it up. Dawg, eat the right and proper way, man, yuh know? Yeah, man. Fully active, man, all the time, man. Yeah. Yes, sir, Robbie. But seh man mek we drive pon a road. What one? Mi nuh know what that. Road to hell nuh bad, so. From Grove to Ochi, never talk about people. Mi tell yuh, from Grove to Ochi. Yeah. Yeah. Bye. Yeah, man. Dawg, tell yuh bout him hometown, man, yuh know? Hey. Fi him hometown. Our ground, man, no joke. Hey, the way the road bad. Not even the road to hell nuh bad, so. Never say anything. Hey, stop that fuckery, man. Yuh know where yuh go, man. Zuma West. Lose half of him. Yeah. Come we a one buckler. Come we a Ochi come take six. Yeah. Like, from we a Kingston, yuh know. We ain't ready. We tell yuh seh, man, man, give six. Him get six already? Watch out. Oh, the rat. See the man a do everything like put. A chill on it. Who drop it? Who drop it? Who drop it? A three man get it, man. So man. A badness. A three man. And that's why so far. All right, a three man. It's a chill on it, the man drop. No fret, we nuh fret. What yuh seh, man? Yeah. I tell yuh. Robbie seh, "We nah fret, we nah fret." We nah fret, we nah. No, we got, yeah, Rocky. We got it for video. We got it for video. Him come, we a Ochi come get a Chilani. Ah, I must say, him deh close, him deh on a long drive, in a close drive. Him deh close. Yeah. Holy man, yuh see yard, brother. Left him seh. Yuh tell yourself, brother. I tell yuh that, brawling. Can't go to water same way. Yuh know what? Can't go there, choke. Yeah. Nobody the fuck yuh, know. Nobody that, yuh know. Yeah. Mi plan fi water, my friend. Come on, river. Yeah. Mi plan fi water people. Oh. Come on, river. Just go hold a body, kill them. No shots. And when him see the woman dem inna the water, him a borrow shots. What kind of man this? What can go so? Dangerous. Ah, yuh see the sexy, sexy lady dem, yuh know? Jesus Christ, and that mek Robbie want go inna the water. Yeah. Yo. Yeah. Put you on, put the camera over here, sir. Yeah. See, man. Yeah, man, watch out now. A so we a beat it pon the river. Watch out. Catch mi foot. Yard man style. So we a beat it pon the river. Yeah. Barefoot setting. Yo, give yuh update deh. Yo, Zessa. Wah gwaan? Update pon the score deh. Update deh. Get one more already? Nobody that, yuh know. What yuh seh? Yuh nuh get no more? Mek sure, yuh know. Yuh nuh drop none neither. Yuh lef yuh town then, brother. Yuh can't drop a six, my youth. Yuh know how yuh get it. Don't lef him a town next time, yuh know, 'cause yuh can't drop a six. And go collect. Yeah, man, and mi alone him want six, man. Yuh see dat? Dem play domino every day. Shame on you. First as di man go round di board, one man give di three a dem. Man, a drama man, man. Yo. Dem love yuh belly, man. Yeah, dat one deh. Man ramp wid him food, yuh know. Plate. Curry stain plate. Look on di pot cover. Stain. Ah. How it go? Already, man. Yes. Can't wait, eh? Yuh ever catch it? Hungry, man. Catch it, man. Mi catch it, man. I miss it. Yuh can't beat mi up. Him catch it. Catch it already. Yeah, forgot dat one deh. Dat video yah come like around 2 hour. When I edit it back, I try. What things you have? Team phone, your phone, Chubby phone. I go watch it in week. What? Eh? Weh yuh a seh? Chat off mi mouth. Nothing. Yes, Schema, so yuh know seh di artist deh pon di riverside too. Yuh done know it's a active move. Di great Iwaata himself, yuh see it? Ah. Dunce. Good, man, yuh know. Room inna face. Room. Alright. Sean Storm. Nicole, look pon Sean. Weh yuh seh? Don't bother video yuh, 'cause yuh hungry. Yeah, mi hungry. Yes. Don't go inna Sunrise Bash. Yes. Alright, Irish a cut up. Yeah, man, dem a cut up some Irish. How di ting go? Season one, season up di curry now. So, just put in some Irish and carrot. Fully active, man. Irish a look like dem just come out a farm, dem don't even wash dem off. Yuh see, so dem stay, mi go a river go wash dem off. Yeah, man, yuh can see living mud pon dem same way, man. Season one, season up di curry now, mi peeps, so Irish and carrot. And put in some, oh, na sweet pepper, cut up piece a sweet pepper inna it. Nah, nah, leave it. Scrape carrot. Unu seh unu do peel carrot. No, sir, scrape carrot, man. Carrot deh big though. No, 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 no boy. Have seafood deh. Sunrise Boss, you know? That is it. Leave all the pot man and things so, eh? Put it down. You know, uptown come a country. That is it. Nicole, look pon Sean. Sorry, but Nicole, look pon Sean. 13. Yeah, the food is ready. People, yuh know seh mi haffi get my. Eh? Over there, sir. The amount of butter. Chef deh, yuh know. Yeah, people, that is it. Schemers. And remember fi go over pon Chulu Banton TV and press subscribe. MG Production likewise. Have you ready hot up there? Ready pon the far side. Yeah, pon the far side. Where, where? Pon the corner flag. Robbie there. Come on, man, ready, man. We kill him, man, take later, man. Man, man, ah! She man sick, too much man deh. Man is alright, alright, salvation. She love man, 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 man. They say you love man, man, man. Yeah. I, hey, stop, stop seh that, my friend. Look how she nice. Come round in nice. Aye. Food done. The food a share, we don't hungry. Food a share. The food a share. The food a share. The food done. So share the food. That's at the front. Ricky, make sure that the front, you know, Ricky. Yo, makeup will do. The great Bingy himself a share the food, you know. The hungry people there. What time forward? See it, yeah? The great Sunrise Boss himself. The food tastes nice as how it look. The food tastes nice as how it look. No joke. Everybody fuck. Yo. Yo. Sunrise, man. Sunrise Boss come like him born with the man inna him pot. Biggs, I hear one that, Biggs. Yeah, mi a go check out. Mi nuh start mek no money yet. Mi nuh start mek no money yet. Right deh so, Dave. Right deh so, Dave. Whoa! Sean, weh yuh seh? What? Always a meds Sean deep inna it. Deep in there. Watch out, watch out. You can't swim? Sean! Sean, don't go deh so, yuh know. Sean, if yuh can't swim, don't go so. A yuh nephew, yuh nuh know. Yuh nuh know if him can swim. Me? Mi tell yuh, mi tell yuh seh a so it a go go. Mi tell yuh, mi tell yuh, mi tell yuh. Mi tell yuh seh a so him stay. Bumboclaat, Sean, yuh nah bother. Sean, yuh dead. So, dem do weed back a mi ears and mi just, dem pressure mi fi go inna water and di weed drop off. Yeah, and did yuh last spliff? Yeah? And did yuh last spliff? Yeah. No, man, mi can't mek a stupid move. Oh! Oh, yuh think yuh jump off? Yeah, we did. I seh, mi can't mek a stupid move like that. Water, water call fi food. Yuh not even inna water 5 minutes. Sean not even bother chuck off. Yuh know if yuh can't swim. Clean up segment. Yeah. Double or nothing. Big up Steamers TV. Ah. Like and subscribe. Remember that. Like and subscribe. Ah. Outside. Yes, Schemers. Yuh know di last part a di video dis, wi a go a wi yard. And yuh tek out mi bag out a mi shoes deh so? Mi bag out a yuh shoes? Mi shoes.